adlaw syudad sang Iloilo. Libre nga foot and body massage ang ginhatag para sa mga empleyado sang Iloilo City Government. Ang ini nga programa mga outreach programs nga Chief Prime Tech Skills kag may tinutuyo sa pag-promote sang wellness sa tanan nga mga City Hall employees nga nagahimaka sa pag-ubra para sa aton pinalangga nga syudad sang Iloilo. Ito po ay isang project na livelihood program na ginerant ni Mayor Treñas and Congresswoman Jamjam Baronda. Na para po sa mga magulang at mga out-of-school youth na walang mga permanent trabaho, ito po ay malaking tulong sa kanila, magagamit nila para sa karagdagang pangkabuhayan. Ang ini nga programa natigayon sa pagpanguna ni Congresswoman Jamjam Baronda, Executive Assistant Mark Ryan Acap, kag sang aton pinalangga nga Mayor Jerry P. Treñas. So, ito po ay malaking tulong sa ating mga kababayan, lalo na sa mga kababaihan, mga person with disability, mga single parents. So para magkaroon sila ng hanap buhay sa kanilang pamilya. After this community service, magkaroon sila ng certificate of appreciation galing po sa Office of the City Mayor or sa local government unit ng Iloilo City. Para sa iban pa nga impormasyon, bantayan ang masunod nga Level Up Patrol. Ini si Dayne Rafols, Uswag, Iloilo. Level Up, Iloilo.